Hiăp Adai hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal tlâo bơyan 40 hrơi. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, glông 14 truh pơ 23. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Yêsu Khua pơđuaĭ sa čô yang sat gơ̆ kơmlô, jing laih yang sat tơbiă, pô kơmlô pơhiăp, hăng ƀing ană plơi pla lăng hling. Samơ̆ hmâo ha čô čô amăng gơñu laĭ: Ñu pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêzêbul, khua yang sat. Hmâo ƀing pô pơkŏn kiăng kơ lông Yêsu Khua, rơkâo pơgô̆ ñu sa anŏ pơƀuh mơ̆ng rơngit. Samơ̆ Yêsu Khua thâo krăn dŭm tơlơi gơñu pơmĭn, laĭ kơ gơñu: Čar hlơi pơklah tơdruă, amra răm rai. Sang anai amra tlưh djơ̆ sang anŭn. Hăng tơdah Satan pơklah kơ ñu pô, hiư̆m čar ñu thâo kơjăp lĕ? Yua kơ gih laĭ Kâo pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêezêbul. Tơdah Kâo kơnang ƀơi Bêezêbul đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat, anŭn ană bă gih pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi hlơi? Yua anŭn gơñu amra phat kơđi gih. Samơ̆ tơdah Kâo pơđuaĭ yang sat hăng čơđeng Khua Yang Adai, anŭn dêh čar pơtao Adai truh laih kơ gih. Lơ̆m sa čô mơnuih kơtang hăng hmâo djŏp thŏng đao phao kơtuang wai sang ñu, sĭt gơnam tam ñu dŏ hnŏng. Samơ̆ lơ̆m jai pô kơtang hloh kơ ñu rai, pô anŭn amra mă hĭ thŏng đao phao kơtuang ah in hlâo, hăng pơpha dŭm gơnam sua mă laih. Pô ƀu dŏ tŏm Kâo, ñu pơdơ̆ng glaĭ kơ Kâo. Pô pơƀut tŏm Kâo, ñu pơklah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n ƀăng hră ơi Luka ñu pơthâo hiăp Yêsu Khua lơ̆m ñu pơđuaĭ yang sat kơmlô. Jing lơ̆m Yêsu Khua ñu yua kơdrưh kơtang Khua Yang Adai pơđuaĭ yang sat jing pô kơmlô thâo pơhiăp yơh. Samơ̆ hmâo mơ̆n čô čô lơ̆m ƀôn lan ană plơi pla ta, ñu čơčăm ƀuah Yêsu Khua, ñu laĭ Yêsu Khua kơnang ƀơi Bêezêbul, khua yang sat. Samơ̆ djơ̆ ôh, Yêsu Khua ñu pơđuaĭ yang sat kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai. Mơ̆ng kơdrưh kơtang Khua Yang Adai yơh tui pơđuaĭ yang sat. Mơ̆ng drơi jăn pran jua ta pô ƀu tui ôh. Anŭn yơh kiăng kơ ƀing ta thâo tơki kơnang Khua Yang Adai, tơki kơnang kơ Yêsu Khua yơh tui pơđuaĭ yang sat. Anŭn mơ̆n lơ̆m ƀing ta tiŏ tui tơlơi đaŏ laih, samơ̆ lu ta ƀu tui gưt ôh kơ Yêsu Khua. Lơ̆m bưp tơlơi tơnap, tơlơi djŭ djuăm duăm ruă, anŭn yơh ta lĕ ta pơđing, ta huĭ, huĭ kơ luč kơ drơi jăn ta, anŭn ta pơmĭn na ča tơki blah trong yŏng ki. Samơ̆ ƀu thâo ôh tơki kơnang Yêsu Khua. Mơ̆ng Yêsu Khua yơh ană Khua Yang Adai pô hrih pơjing rơngit lŏn. Djŏp bruă kơnuă ñu tui thâo abih, djŏp tơlơi djŭ djuăm duăm ruă ñu tui pơsuaih. Samơ̆ lơ̆m ta kơƀah mlư tŭ rơmơ̆n, anŭn yơh ta taih mơ̆ng Yêsu Khua, ta pơrơngiă hĭ pran đaŏ gưt ta. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ lơ̆m mơnuih kơtang hăng hmâo thŏng đao phao kơtuang wai sang ñu, sĭt gơnam ñu dŏ hnŏng. Anŭn yơh, lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, jing drơi jăn pran jua ta, ană bă ta, sang anŏ ta, ñu dŏ rơnŭk rơnua. Lơ̆m ta kơƀah mlư tŭ rơmơ̆n, ta ƀu tơki kơnang ôh hăng Yêsu Khua, ta ƀu trang iâu laĭ ôh, ƀu trang thâo ñu amĭ Maria ôh. Anŭn yơh, lơ̆m yang sat truh, ta lĕ jing răm rai yơh, djŭ djuăm duăm ruă amra truh tơl ƀơi ta. Anŭn kiăng ƀing ta tơki kơnang abih bang tơlơi hơdip ta kơ Yêsu Khua. Jao tơlơi hơdip ta kơ Yêsu Khua, đah mơ̆ kiăng kơ ñu pơgang brơi nanao, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hiam drơi hiam jăn nanao amăng tơngan Khua. Anŭn yơh, lơ̆m Yêsu Khua ñu laĭ: Hlơi pô dŏ tŏm Kâo, ƀu dŏ tŏm Kâo, ñu kơdơ̆ng glaĭ kơ Kâo. Pô ƀu pơƀut ôh tŏm Kâo, ñu pơklah. Anŭn sĕ mơ̆n. Lơ̆m ta dŏ kơjăp ƀăng pran gưt, jing ta mŭt hrŏm tŏm Yêsu Khua. Lơ̆m ta tŭ rơmơ̆n, ƀu trang iâu laĭ, tăng tơhưp ham ƀăng tơlơi peh ƀơ̆ng dơ̆ng huă, lui ƀăng tơlơi jơnum, lui ƀăng tơlơi iâu laĭ, anŭn jing ta pơklah ta hăng Yêsu Khua, hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, mông anai, tơlơi yan kơhmal, ƀăng yan 40 hrơi anai, rơkâo abih bang ƀing ta hăng wơ̆t drơi jăn pran jua kơ mơ̆n, kiăng thâo tơki kơnang hăng Yêsu Khua, kiăng đuaĭ glaĭ, pơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai yơh pô hrih pơjing rơngit lŏn, pô thâo djŏp pran jua ta kiăng. Kiăng kơ ta đaŏ gưt, sĭt mơ̆n ƀăng yan 40 hrơi anai, rơkâo Khua Yang Adai hăng amĭ Maria Gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng hmâo thâo đaŏ kơjăp, khăp kơtang, thâo tơki kơnang kơ Khua Yang Adai nanao. Amen.